Khai le ute naute khatvei i Topa Jesu min tawh hong muak masa ing. I omna ciatah Topan damna hong pia in tuni-in ah cidam takin ah Nipi Siangtho hun nuam hun pha hong ngahsak to zel ahih manin i Topa tungah lungdamna lianpi i ko hi. Tuni-in ah zong Pasian kammal tawh tha la khawm nuam ahih manin mun tuamtuam ah om a kuamah ciatin ah a tawp dong na na ngaihsak unla Pasian kammal tawh tha i lak khawm nadingin ah Jesu min tawh hong zawn ing. Den ciangin ah i tawp tak ciangin ah la hoih mahmah khat zong ngai ding ahih manin a tawp dong na na etcian nadingun ah hong theisak ing ei. Tunung nipi-in ah bang kammal tawh tha la khawm hiam cih leh lockdown i a manphatna, social distancing i a manphatna le quarantine i a manphatna thu tampi tak tawh kihanthawn hi hang. Tua tawh kisai-in ah Facebook group laileng ah zong kikhai in ah Zomi Daily ah zong om ding ahih manin a kuamah ciatin ah Pasian kammal ngaingai lehang a thusim kithei semsem ahih manin i omna ciatah mawk om lo-in ah Pasian kammal ngai-a ama thu tawh i buai nadingin ah zong khatvei hong phawksak nuam ing. Tua hi leh tuni-in ah bang kammal tawh tha la khawm nuam i hiam cih leh tu laitakin a kizang mahmah nat le satna lauhuaina hangin nat le satna pan kilawhkhak theih nading lauhuaina panin ah i kikep theih nadingin kumpite hi ta leh mi tampi takin ah hong pulakna tungtawnin ah na inn ah om in, stay at home ci kammal pen mi kimphial in ah i zak mun pawlkhat bangin ah Facebook profile ah zong kikoih in ah hih pen tuni-in ah hih kammal bulphuh in ah tha la khawm leng ci-in ah Jesu min tawh kizawn hi hang. I bulphuh dingin ah Lai Siangtho kong teel Luke a lian 15 a neu 11 panin ah 23 sung ahi hi. A thu i theih mahmah hi-in ah zong i zak mun mahmah Pasian kammal hi a, tapa taimangpa i tangthu ahi hi. Tua sungah kong sim nop pawlkhat om ahih manin ah kong sim ding a, na na ngaihsak le uh cin cih tua hong theisak ing. Luke a lian 15 a neu 11 panin ah. Tua ciangin Jesu in thugentehna khat gen leuleu a, mi khat in tapa nih a nei hi. A nauzawpa in, Pa aw, neihsa kei ngah ding tangteng tu-in hong pia in, a ci hi. Tua ahih manin a pa in zong a tate gel a hawmsak hi. Ni tawmkhat khit ciangin a nauzawpa in ama neihsa teng zuakin a sum tawh inn panin a gamlapi ah paikhia a, a sumte a phengzat gawp hi. A vekin ah a tangthu thei khin ahih manin a vekin kong sim kei ding a, ahi zongin ah i deihna kammal bang hiam cih leh a tapa nauzawpa in ah a pa kiangah amah i ngah ding gam ngen a, a pa in zong ama ngah dinga kilawm teng a piak khit tak ciang a sumtang bek hi lo ahih manin, van tawh ahih manin ah a tapa in tua vante a vekin ah ama tan ama gam khempeuh zuakin ah sum suah hi. A sum in hong neih khit tak ciangin ah a neih zahzah sum tawh inn panin khual gamlapi takah hong zinkhia hi, cih thu ahi hi. Tu laitakin ah i kammal zat pen bang hiam cih leh stay at home, inn ah om in, khual gamla pai kei in, mun dangah pusuak kei in, inn kong pel kei in, khua dangah pai kei in, gam dangah zin kei in, mun dangah puapial kei in, cih thu hi a, a deihna bang hiam cih leh inn ah om lecin nat le satna tawh kipel ding, na cidam ding a, inn ah om lecin lungkhamna tampi tak veng ding a, a pualam na vak a, na pusuah teitei leh cina luna mi khat tawh kituak lecin amaute hangin ah tua natna zong nang tungah hong lawh thei kha ding ahih manin nang hangin ah innkuan sungah lungkhamna lianpi piang thei hi, cih thu thuneite na mu hi, mipilte na mu ahih manun gam khat le gam khat ki-lockdown bek hi nawn lo in ah, khua khat le khua khat ki-lockdown bek hi nawn lo in ah, veng khat sung ki-lockdown bek hi nawn lo in ah, ei innkuan mahmah zong stay at home, inn ah om ngiat dingin ah a ki-lockdown, ahih kei leh inn ah om dinga thupiak a ngahte ahih manin, tua pen bang dinga hong kigen hiam cih leh, nat le satna i ngah loh nading, i cidam nading, i lungnop theih nadingin ah mipilte in hong makaihna zui-in ah tuni dong Malaysia gam bangah ni 47 inn pua a kipusuak lo hi mawk hi. A lian a golzawte khat veivei van lei dingin ah i pai theih sam hangin, khat veivei meh lei dingin ah kongtaite i pai sam hangin, naungek naupangte peuhmah pen nitang inn pua a pial loh, tu-in ah ni 40 val, ni 47 a cinna hi mawk ahih manin ah, tua hang mah in ah zong Pasian in ah i veng sungah nat le satna teng tungsak loin, i omna ciat ah inn sungah hong kem hong cing in ah, tuni ciang dong cidamna i ngahna pen stay at home, inn ah i om man hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. I neu lai-in ah i nu i pate in ah inn ah om in hong cih uh ciangin ah kizadah mahmah hi. Naungek naupang khangno i hih manin, tua bang i hun zat theih sungin ah inn ah kiom tentan nuam khol lo hi. A pualamah i lawm i gual tawh nuamsa in ah, a pualamah i lawm i gual tawh vakin ah kithuahkhawm a, i ut bangbang sem in ah, kimawl nop le kimawl in ah, i sep nop bang sem ah i kalsuan theih pen i khangno lai-in ah nuam i sak penpen hun ahi hi. Ahi zongin ah tua bang hun laitak mah in ah i nute in ah bang gen hiam cih leh, vak kei un, inn ah om un, cih pen i nute i pate hong gen kammal a phawk kik tampi tak om ding hi hang. Bang hang hiam cih leh i nute in khua na mu zaw, i pate in khua na mu masa zaw ahih manin ah, inn sungah lungnopna om hi, inn sungah cidamna om hi cih pen nak tel mahmah uh hi. A pualamah i va paikhiat a, i hun i va zat leh pualam lauhuaina, kitot kisel theihna, kitelsiam lohna, accident theihna a tuamtuam piang thei ahih manin ah, inn sungah om un ci-in ah nu le pate in i neu lai-a hong gen mun, hong zat mun mahmah kammal khat ahi hi. I khua khong dam pian leh bang gen uh ahia, inn sungah lut o hong kici hi. I veng i pam ah gamlumna, kitotna, kiselna khat piang leh inn sungah lut o hong ci uh hi. Bang hang hiam cih leh i nu i pate in ah inn sungah lungmuanna om cih thei uh hi. Inn sungah khamuanna om cih pen nak tel mahmah uh hi. Leitunga migilo, damiah i cihte pen a taktakin ah a tamzaw inn sung nuam a sa lote na hizaw hi. Inn pualam bekbekah a hun a tamzaw a na zangte mah zong leitungah mihoih sangin ah mihoih lo tamzaw hi. Tua ahih manin inn sungah om in cih deihna pen i cidam nading bek hi lo in ah, i nuntakna mahmah zong nuam i sak theih nading, i daupai nading, i lawhcin nadinga i nu i pate in a na muhkholh thu ahih manin ah, i neu lai-in ah, i khangno lai-in ah khua sungah vak thapa om ding pen hong phal het lo hi. Tua ahih manin tuhun ciangin ah zong mipil zaw i cihte, Pasian mizat zawk i cihte, leitung pilna siamna nei i cihte pen a tamzaw nu le pa thu a na mang a, inn ah om in, vak kei in ci-a a na om a, a na vak lote mah zong leitungah khuasuak a, ahi zongin ah mi piatsi, ahih kei leh migilo damiah i cihte pen bangte hiam cih leh nu le pa thu nial a, inn ah om in ci ta leh om nuam lo, vak ken ci ta leh vak khia teitei i cihte pen a tamzaw khuasung nuam a sa, ama inn sangin ah khuasung nuam a sate na hi mawk hi. Tua hi in ah khangnote bek hi lo in ah, nute zong pate zong a vak khat lote a taktakin ah mi lungsim hoih sangin ah a hoih lo tamzaw hi. Vak thapai, kuaman hong tai ding om kei ta ci-in ah inn ah om nuam lo, nupi, papi hi napi in ah ama inn sangin ah mi inn nuam a sa zaw, ama inn sung sangin ah khuasung nuam a sa zaw, tua bang mite innkuan sung zong pen nopna sangin ah nop lohna tamzaw hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah na inn sung nuamsa in, na inn sungah om in, na inn sungah na zi na ta tawh nuamsa in, na inn sungah na nu na pa tawh nuamsa in, cih thu ahih manin ah nuam na sak theih leh nang a dingin ah na suahtak ni ciangin ah tai tampi na pai theih nading, gamlapi na tun theih nading hun pha ahih manin, i nu i pate ahi zongin ah, vak kei un, inn ah om in hong kici leh i man theih ziau pen ei a dingin ah i nuntakna thupha tampi tak i san theih nading thu ahi hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Amen. Tua in ah tua thu tawh kisai in ah tuni a gen dingin ah kong pulak nop thu thum om hi. Tuni a gen nop thulu pen na inn ah om in cih thu ahih manin ah inn tawh kisai nam thum gen ding hi hang. Tua nam thum teng i zawhna ka hi leh Pasian in inn tampi tak a nei thei dingin ah hong bawl ahih manin, tua inn thum teng a zui lote, a zui zo lote, a zui nuam lote pen inn kician a nei lo mi na hi mawk uh hi. Tua ahih manin ah nambat khatna bang inn pulak nuam hiam cih leh sanginn, sanginn, school house. Inn masa pen sanginn ahi hi. Leitungah mipil misiam i cihte pen sanginn nuam a na sa mite hi mawk hi. Leitungah migilo damiata i cihte pen sanginn nuam a na sa lote mah na hi zaw hamtang hi. Sanginn nuamsa in ah, sangkah khawng nuamsa a lunglut mahmahte pen mi mawkmawk hi lo in ah, mipil khat suak in ah, nasep hoih nei in ah, mi kician ahih mah bangin ah lawm kician zong hong nei mawk hi. Sangkah lo a tamzaw pen lawm hoih i ngah ding pen haksa mahmah in ah, sangkah lo, sangkah nuam lo tamzaw pen lawm kician kinei lo mawk hi. I Lai Siangtho simna tapa a taimangpa mah bangin ah, sum khawng i neih sungin ah lawm hau het hat in ah, i sum teng a bei tak ciangin ah i lawmte zong bei cih dan pen a tamzaw sanginn nuam a sa lo mite i nuntak zia hi mawk hi. Tua ahih manin ah i inn masa sanginn pen nuamsa mahmah ding hi hang. A diakin ah sangkah thei lai, sangkah lai khangnote a dingin ah thupi mahmah hi. Tuni a na sangkahna nuam na sak leh nang a dingin ah inn hoih, inn tampi lamsa in na om ding a, tuni a na sangkahna cimtak in ah, tuni a na sangkahna nuamsa lo na hih mawk leh pen nang a dingin ah leitungah inn om lo ding hi. Inn hoih tampi om taleh, inn kilamlam taleh nang a dingin ah inn om lo ding hi mawk ahih manin ah, inn hoih kician na ngah theih nadingin ah inn nuam a hoih tampi na ngah theih nadingin tuni in ah khangnote kong hanthawn nop in ah, na sangkahna nuamsa in, a nuam thei pen dingin na sangah hoihtakin ah hanciam inla, nuam na sak leh na pil nading hi, na siam nading hi, na khantoh nading mun ahi hi. Bek tham lo in ah leitung kumpi sanga va kah hi bek lo in ah, i omna munah tuni in ah nasem in ah, tuhun ciang a khangno tampi tak gamdangah pai in ah nasem in sum zong in ah tampi tak kitung ta hi. Leitungah pilna a dawldawl a sin a i kah sangin ah sum ngah pah theih nading, nek pah theih ding lampangah kitai zaw ta ahih manin ah, khangno mahmah lai taleh sang nusia in sangkahna taisan in ah, sum thalawh in ah gam sung gam pua Zomi tampi tak kiom ta hi. Tua ahih manin ah bang gen nuam i hiam cih leh, tuni in kumpi sangah kah na hi kei zongin, sum thalawh na hih leh zong, tua na sum thalawhna, na nasepna pen nang a dingin na sanginn bangin ngaihsun inla, sum na ngah 1000 2000 na ngah ciang tawh lungkim sawm kenla, na nasepna munah an huan na hih leh limtakin ah siam sawm in. Mehkang na hih leh limtakin ah siam sawm in. Waiter, waitress na hih leh limtakin ah siam sawm in. Counter tu na hih leh limtakin ah siam sawm in. Van zuak na hih leh limtakin citakin ah zuak siam in. Pasian in nang a dinga kumpi ah sangkah theihna hunpha na ngah nawn loh hangin, tua na nasepna zangin ah na nuntakna thupha hong pia thei veve ahih manin ah, na nasepna mun pen sang banga na ngaihsut nak leh Topa'n tua tungtawnin ah zong na nuntakna thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin sum ngah nading ciang beka na sem a, na hih nuangnuang leh sum bel ngah kha ding ci-in ah na nuntakna nuntakpih lo ding na hih manin, na kum hong tam ding a, kum 60, kum 70 tak ciangin ah, tua na sep bangin ah sem zo nawn lo ding hi teh. Na tha le na ngal bei ding ahih manin na sep zawh nawn loh tak ciang kuamah na sem ding hong deih nawn lo mawk ding hi. Tua ahih manin ah kum 40 kum 50 na phak ma-in tua na nasep tawh nuntak sawm inla, tua na nasep na temtawi tawh, na buh teitawi tawh ahi zongin na vanzat peuhpeuh tawh nuntak zawh nading hanciam a, na kipiak nak leh nang a dingin tua nang a pen sang hoih mahmah hong suak ding ahi hi. Topa in tua dingin ah thupha hong pia hen. Tua khit tak ciangin ah i gam in ah siavuan siamah tampi kisam hi hang. Sangkahte sangkah un, Zomi sungah siavuan tampi om nai lo hi hang. Sangkahte in pilna siamna zong un, i Zomi sungah sitni cih khawng tam nai lo hi hang. Sangkahte in pilna siamna zong un, sangsia tampi tak kisam lai hi hang. Zogam ah sangsia cing zo lo in ah tuni dongin ah khasum tam ta leh bangzah bangzah hi ta leh sangsia kicing lo in ah sang naupangte a mawk om sang mun tampi ah om lai hi. Tua ahih manin ute naute, pilna a zong thei lai khangno tampi takte in tu-in ah bangmah na ngah pah loh hangin, tu-in ah buai lukhute na khuk nai pah loh hangin, tua na sinna limtakin na hanciam nak leh ni khat ni ciangin ah i gam a dingah a kisam mahmah mi khat hong hi ding na hih manin ah Topa in na zon pilna tungtawn ah thupha hong pia ding hi. Tua dingin ah Topa in thupha hong pia hen. Thu nihna ah i gen nop bang hiam cih leh, a masa in ah sanginn, a nihna ah biakinn, biakinn nuamsa in. Halleluiah. Leitungah mi nuamsa i cih a tamzawte pen Pasian nasem hi pah lo hi. Hun bita pastor a semte, hun bita evangelist a paite, hun bita missionary-te hi tuan lo hi. Hi ta kei leh hun bita Pasian nasem ahih loh hangin ah hun bita Pasian a bia, hun bita Pasian a um mite hi mawk hi. Hun bita Pasian a dinga a hih theih zahzah a kipiakhia mite hi mawk ahih manin ah hih bang mite in biakinn nuamsa ahih manin nuam a sakna munah Pasian in thupha pia mawk a, bangbang sem ta leh a daupai mawk hi. Lo kho leh zong mi sang hau zaw thei hi. Sumbawl leh zong mi sang hau zaw, tuahpha zaw uh hi. Van zuak leh zong mi sangin a khawng thei zaw uh hi. A sepna bangbangah daupai in ah, a sepna bangbangah lawhcing mawk uh ahih manin ah Pasian in tua bang mite thupha pia hi mawk hi. Biakinn khawng nuam i sak kei a, biakinn pai khawng cimtak in ah, biakinn pai khawng kingeina seh lua a, awlmawh lo a, thusim lo a i om khak leh i nuntakna pen nak manthan baih mahmah ding hi. Pasian tawh lo in ah bangmah lo kisuak thei ziau lua ahih manin, mihai pen khat nangawn, mipil lo pen khat nangawn Pasian hong it a, biakinn nuam hong sak nak leh lailamah tampi tak a theih loh hangin ah Pasian it mi khat pen vang nei mawk ahih manin ah, Pasian um mi khat, biakinn nuam a sa mi khat pen kizahtak mawk ahih manin ah, bangbang le thupha sang mi, Pasian thu sungah nuam a sa mi hi mawk hi. Ute naute, tuni-in ah hong dong nuam ing. Nuam na sakna koi teng hiam? Biakinn sangin ah koi teng nuamsa zaw na hiam? Biakinn sangin ah na ut zawk ding, biakinn sangin ah nuam na sak zawk ding koi tengah bang mun teel mawk na hi hiam ci-in ah i ngaihsut ding thupi ka sa hi. Saklamah buaina lianpi hong om lai-in ah mihingte tenna inn le lo teng kihaltum mang khinta hi. Belh theih ding inn om nawn lo ahih manin tua hun ciangin ah mite in koi teng zuan hiam cih leh biakinn hong zuan ta hi. Nidangin ah biakinn a tung nuam lote nangawn biakinn ah hong tung masa pen ta. Nidangin ah kikhopkhop hangin ah phattuamna om kei a ci mite nangawn in ah biakinn sungah kibuk nading munin hong zang ta uh hi. Nidangin ah biakinn ah thungente khawng zak thadah huai a sa mite, nidangin ah biakinn ah Pasian phatphat mite a muhdah phialte nangawn in ah tu-in ah launa dipkuatna taktak hong tuah uh tak ciangin ah biakinn sung lo ngal khamuan nading, lungmuan nading mu zo nawn lo ahih manun biakinn sung zuanin ah Pasian khalum ah, Pasian biakpiakna mun ah mun hong la uh hi. Ute naute, biakinn sung nuam a sa dingin ah Topa'n thupha hong pia hen. Biakinn sungah nuam na sak leh nang a dingin ah na nuntakna maban limci tampi tak om hi cih pen na muh pah theih nai lo hangin ah na phawk ding kitheisak nuam hi hang. Biakinn paipaite kum 3 sung kilamdang hi. Biakinn a pai ngei het lo, a pai nuam het lo mi khat, biakinn a zongsang thei lo mi khat le biakinn nuam a sa mi khat pen kum 3 kum 5 sungin ah nuntak khuasak zia kilamdang mahmah hi. Tua ahih manin ah khangno lai mah in ah thupha, muh theih thupha i san pah zuah lo hangin ah biakinn mah nuam a sa, biakinn mah pai ding a lunggulh na hih vanvan nak le Pasian in tua na lunggulhte hong piak ni tak ciangin ah a kizom a kizom in hong pia thei ding a, a kihal in zong pia thei ding hi. Pasian in hong piak tak ciangin ah hawmthawh huai het lo in ah thupha namkim hong pia ding ahih manin tua thupha namkimte i ngah theih nadingin ah Pasian biakinn sung nuamsa in, Pasian biakinn pai ding lawp tawntung in, Pasian biakinn ah sun le zan a om ding nuamsa in, lunggulh tawntung in. Tua hangin ah Kumpi David in bang ci a hia? Mundangah ni 1000 ka om sangin Pasian inn sungah ni khat bekbek ka om manpha ka sa zaw hi ci mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah mundanga ni 1000 om sanga biakinn sungah ni khat bekbek a om khak manpha a sa zaw David nuntakna etteh ding hi hang. Pasian in thupha pia hi. Pasian in ompih ngiat hi. Pasian in haksatnate pan gualzawhna pia hi. Amah a susia nuam mi tampi tak om taleh Pasian vantung mite in um ci ahih manin ah mite muhna guallel bang taleh Pasian in ah a taitaina gam sung gam pua sun le zanin ompih mawk ahih manin ah David pen mi hampha hi mawk hi. Bang hang hiam cih leh biakinn sung nuam a sa mi na na hi mawk hi. Biakinn sung, biakinn pai ding a na zongsang mi khat ahih manin Pasian in zong ama kisapna munah a tawntungin ah tavuan la hi mawk ahih manin, ute naute, tuni in ah, tu laitakin ah biakinn zuan thei kei mah hang. Zing tak ciangin ah khua hong vak kik ding a, biakinn i pai theih hun hong om ding hi. Pasian i phat theih hun hong om ding hi. Tua ni ciangin ah tua lockdown hun sung tenkhansa in la a, i pai nop hang kipai thei lo ahi lamte phawk a, i pai theih ni tak ciangin ah kikhop nite bangci leng pel ding ka hiam cih sangin ah i pel nading thu tuamtuam zong lo zaw in ah, bangbang hi taleh i lap tantan biakinn mah nuamsa a, Pasian mah tawh kikholhna, Pasian thu um mite mah tawh kilawmtatna munah i om leh ei a dingin ah Pasian hoihna i muh banah lawm hoih lawm citak pen biakinn panah hong pia thei bek hi. Halleluiah. Lawm hoih taktak, zu le sa nekna pan lawm hoih mu ngei lo ding hi teh. Lamkal na vakna pan lawm hoih taktak mu ngei lo ding hi teh. Biakinn sung pan lawm hoih taktak na muh kei ngal leh lawm hoih zaw na muh nading pen mun dang om nawn lo hi. Tua ahih manin nungak tangvalte a dingin ah zong zi hoih taktak, pasal hoih taktak na muh nading pen biakinn sung hi. Bangzah in kizemin hoih taleh khuasung khawnga na muhte tenpih lecin nang a dingin lungkhamna lianpi hi ding hi. Bangzah in ah thu le la siam zongin ah, tawh khatvei na muh ziau tawh na tenpih khak leh lungkhamna lianpi kituak thei hi. Tua ahih manin ute naute, tha hong pia nuam ing. Lawm hoih taktak, numei lawm hoih, pasal lawm hoih, Pasian in a biakinn sungah koih ahih manin ah Pasian koihna munah nang zong nong pai leh lawm hoih taktak Pasian in a biakinn sung panah hong pia thei hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. Tua dingin ah Topa in thupha hong pia hen. A thumna bang gen om hiam cih leh, na pa inn sung nuamsa in. Halleluiah. Nambat khatna, sanginn nuamsa in. Nambat nihna, biakinn nuamsa in. A thumna le a tawpna dingin ah na nu, na pa inn sung nuamsa in ci-in ah tha kipia nuam hi hang. Nangma pumpi mahmah na nu na pa tawh inn khat sungah om tawntung ding a ci hi lo hi hang. Nang zong ta li le nga nei cin a, na nu na pa tawh, na tate a dingin ah a pi a pu tawh inn khat sungah khantohna om kei ding cih lampang a gen nuam hi lo hi hang. Tuni-in ah na nu na pa inn nuamsa in i cih tak ciangin ah kizopna, relationship a gen nuam hi hang. Inn panin ah khuadang a om kha ding hi teh, inn panin ah gamdang a tung mi khat zong hi ding hi teh, na pumpi, i pumpi, i nu tawh i pa tawh inn khat sungah omkhawm thei kei taleh, i lungsim omkhawm a, i lungsim tengkhawm a, kithuman a, kithutuak a, kithuhual a, kizopna limci i neih theih nading cih lunggulhna a deih hi hi. Topa'n tua dingin ah thupha hong pia hen. Inn panin ah nong paikhiat laitakin ah na nu hiam, na pa hang hiam khat in ah zong na khasiatna zong om kha ding hi. Na heh manin ah, na thangpaih manin ah, na nu na pa khasiat in ah inn panin ah a taikhia khat zong na hi kha ding hi. Tuni-in ah bangbang hang tawh na tai ahi zongin, na nu pen na nu mah hi a, na pa pen na pa mah hi mawk ahih manin ah, bangbang thu tawh, bangbang hang tawh inn pan taikhia in ah, gam sung gam puan a tung ahi zongin ah, na tuntunna munah na nu tawh na pa tawh kizopna khahsuah lo a, na nu na pa tawh kizopna nusia lo a, tuni-in ah na om omna panin ah kizopna limci na neih theih nading, i neih theih nadingin ah a kihanthawn nuam i hi hi. Bang hang hiam cih leh tapa taimangpa en ding hi hang. A pa inn sungah a om laisiah kisap bangmah nei lo hi. A pa inn sung a om laisiah lungkham nading om lo hi. Bang hang hiam cih leh a pa i neih khempeuh ama a hi mawk ahih manin ah, ama i lungkham kei nading bangmah thu om lo hi. Ahi zongin Satan in na hong sem a, a pa inn sungah nuamsa mahmah in hong om laitakin ah Satan in ah bang tawh na tawsawn hiam cih leh, pusuak in, na pa kiangah na ngah ding gam le gote ngen inla, na ngah zahzah vante zuak inla, tua na sum teng tawh kong lah ding gamah pai in, tua mun santakah lawm hoih gual hoih tampi kong pia ding a, na ngut bangbang in ah nuam na saksak dan ah na om thei ding hi. Na nu na pa nong control thei nawn lo ding hi. Nang thu hong hilh ding kuamah hong om nawn lo ding hi. Nang hong tai ding kuamah hong om nawn lo ding hi. Na ut bangbangin zu le sa na thei cin a, na ut bangbangin ah nungak tangval tawh kikhawl ding cin a, na nungah kuamah hong sat ding, hong tai ding om nawn lo ding hi. Tua ahih manin na pa kiangah na ngah ding go le gamte ngen in, a cih mawk tak ciangin ah, hih unau nih sung pan a nauzaw pa in Satan khemna hong nang zo lo mawk ahih manin ah, a pa kiangah bang gen hiam cih leh, Pa aw, tuni-in ah ka ngah ding gam hong pia in, ci mawk hi. Kei ngah ding, kei tan ding gam hong pia in, a cih tak ciangin ah a pa nuam khol lo ding hi. Ahi zongin a tapa in ngen ahih manin, a pa'n zong a upa tawh a neihsa hawmsak a, ama dinga a ngah ding teng piakhia hi. Nauzaw pa in a khut sungah a pa piak van le na khempeuh hong ngah tak ciangin, sum hong suahin hong zuak a, tua sum teng tawh khual gamlapi ah hong zin ta hi. Ute naute, tuni-in ah tapa nauzaw pa dingin na kibulh lecin, i nu sung panin ah, i pa sung panin ah sum ngen cin a, gamdang a tung tampi tak om ding hi hang. I nu i pa'n zong nei lian lo in ah, i veng i pam ah hong leitawisak in ah, Malaysia a tung kha tampi tak om ding hi hang. Leitawisa in ah Malaysia a tung tampi tak om ding hi hang. Tapa taimangpa in ah a pa kiang pan a ngah sum le paite tawh khual gamlapi hong tun tak ciangin, a nu a pa in ah khitui luang in ah, holsa kai in ah, a na thalawh, a na zon lam peuhmah phawk kha nawn loin, a khut sunga om sumte zu le sa in ah ut bangbang ut bang hong zang in ah, tua bang hong zat tak ciangin, sawtpi khom lo in ah a tawpna hong bei mawk hi. Hong bei tak ciangin ah bang thu hong piang hiam cih leh, a sum nei lai-a lawm tengin zong taisan ta, kuamah lawm a ci nuam ding om nawn lo ta hi. Tua ciang hi leh phadawm lai hi. Bang hong piang hiam cih leh, a sum bei tawh kituakin a va zinna gamah kialpi hong tung hi ci sawnsawn hi. Kialpi hong tun tak ciangin ah a sum nei lai banga duhduh nek hun, duhduh lei thei ding hun hi nawn lo, bangmah om nawn lo. Nasep ding nangawn zong ta leh kuaman nasem ding a deih nawn lo. A tawpna bang nasep hong ngah hiam cih leh, gan cing ding, vok cin ding nasep hong ngah hi. Vok an piak, vok tawh kikhawl ding nasep hong ngah hi. Ute naute, ngaihsun lehang dahhuai mahmah hi. Nu le pa kiang nuam a sa lo tanu tapa tampi takte, nu le pa thuhilh ding a ut lo khangno tampi takte, nu le pa taina, nu le pate na inn a om in vakvak in ci-a thuhilh ta leh a mang nuam lo, a mang zo lo, nu le pa hilhna, nu le pa genna khempeuh a lehlamah a sang tanu tampi takte, inn pan pusuak takpi uh a, gamdangah amah utut in a om tampi tak om hi. Tuate nuam a sa tampi om lo hi. Tua bang mite nuam a sa tampi om lo hi. Ei ut bangbanga nuamsa a, hong hilh ding om nawn lo tak ciang, hong tai ding om nawn lo tak ciang, i nungah hong control ding om lo tak ciang, ei ut bangbanga suakta taka i om pen tawmvei sung nuam tawh kibang napi-in a tawpna kialpi in hong ngak hi. Ute naute, ngaihsun ding hi hang. Tuni-in ah zong biakinn painate, sangkahnate nuam hi ci hi masa lo hi. Biakinn na painate Pasian biakta ka hih manin pai kul, paita ka hih manin a pai hi hang. Ut veva i pai sangin ah a biaktak Pasian ahihna golpi takin mu lehang tua in hong tawsawn zo bek hi. Sangkahnate ngaihsun lehang zong nisimin ah ingsang kipia hi. Lai bawl ding, lai sim ding, lai lon ngah ding zong om kha ding hi. Sangsiate taina zong tuak ding hi hang. Ut in ci leng uthuai khol lo a, sangkah se lo in ah kuama taina, kuama thuhilhna, kuama sawlna khawng om se kei hen la, ei ut bangbang om leng nuam mahmah lel ding hi. Ahi zongin kialpi in hong ngak hi, ute naute. Nuamta kei leh thuhilhna na man nak leh, nuamta kei leh sang na kah tantanna, nuamta kei leh biakinn na pai vanvanna, nuamta kei leh na nu inn sung, na pa inn sung mah na om tinten zawhna, na thupha san nading hi a, bangzah in kialpi na sia ta leh kialpi na thuak zawh nadingin thuhilhna, controlna a ngah na hi hi. Tua dingin ah Topa in thupha hong pia hen. Ute naute, tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tapa taimangpa a sum bei ta hi. Vok cingin, vokcin nasep hong sem a, a tawpna bang thu hong phawk hiam cih leh, vokte an nek, begam nek, nek nangawn duhgawh ta hi, ci mawk a ve Lai Siangtho sungah. Tua ahih manin a nasem a pi a pu a boss te in ah an a kham pia lo cihna hi mawk hi. Vokte i an nek nangawn duhgawh cih pen a gilkial mahmah cihna hi mawk hi. Tua ahih manin bangtan hiam khat tua banga ganhingte nek nangawn duhgawh in hong om tak ciangin ah ni khat thu hong ngaihsun hi. I Lai Siangtho sung bang gen hiam cih leh, a tawpna ah thu ngaihsun thei a, ci mawk hi. A tawpna ah tapa taimangpa in ah thu hong ngaihsun thei a, ka pa nasemte khempeuh in gaihzawh lohin an khamval nei uh a, tu-in hih lai-ah gilkialin a puksi ding ka hi ta hi, ci mawk hi. Ka deihna kammal bang hiam cih leh, a tawpna ah thu hong ngaihsun thei a, cih thu ahi hi. Ute naute, tuni-in ah thu ngaihsut thei huai ta hi. Tapa taimangpa in zong a khantawn taimang sam lo hi. A nuam a sak mahmahna gamah kialpi tungin ah vok an piak nasep in hong sem a, tua bang kawmkawmin hong lungngai, hong lungngai, hong lungngai tak ciangin ah ngaihsut khiat theihna khat hong nei a, a pa kiang ciah kik ding lunggulhna hong nei hi. A pa kiang zuat kik nopna lungsim hong nei hi. Nidangin a pa inn sungah tho ta in, kisil ta in, an ne ta in, sangkah ta in, ci-a a kihilh zelzelte thangpaih lakin nuam a sak loh hunte hong phawk a, tu-in ah tuate ngaihsut tak ciang kisik mahmah in ah, a ta hi bek lo in ah, a nasemte nangawn in ah an khamval tampi tak nei ding ci hong muh tak ciangin, ka pa inn ah ciah kik ning cih lungsim hong nei mawk hi. Halleluiah. Ka pa inn ah ciah kik hi leng, a nasem mite in ah a gaihzawh loh an khamval zong tampi tak om ding hi. Amau khamvalte nangawn ne bek leng zong hih takah vok an sangin ah limzaw lai ding hi cih ngaihsut khiat theihna hong neih tak ciangin ah ciah kik nopna lungsim hong nei a, ciah dingin a khensatna hong nei hi. Halleluiah. ciah dingin khensatna hong neih tak ciangin kisikna, khitui luanna, khial kisakna, a nu a pa nidangin ah a taizelna khawng, a nu a pa i thuhilhnate a man zawh lohna, a nu a pa thu a nialnate hong kisikin, bangbang hileh ka pa kiangah, Pa aw, ka khial hi. Nangma tung le Pasian tungah ka khial hi. Na ta din kilawm nawn keng. Na nasem mite khat bangin ah kei hong zang in. Na nasem mite khat bangin ah kei hong bawl in, ci-in ah a pa kiangah ngen ning cih lungsim ciang dong hong nei mawk hi. Vokkuang phung panin ah inn lam zuan ding kithawi a hong ciah hi. Ute naute, gamlapi tak i tung zongin i nu i pa tawh kihehsakin, ahih kei leh i nu i pa tawh kizopna nei lo i phial zongin, nu le pa tawh nuamtakin ah, lungdam takah kikhen a Malaysia gam tuamtuam tung na hi phial zongin, tuni-in ah kong gen nop bang hiam cih leh, na nu na pa in inn kong panin ah tate ciah ding hong ngak tawntung hi, ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Na nu in, na pa in na innsung pan un ah hong ngaihsunsun hi. Na nu na pa in a omna, na piankhiatna, na suahkhiatna, na nawitemna inn sungah nang le kei tate sun le zanin ah hong ngaihsun hi, cih phawk ding hi hang. Nungak tangval dong hong suah theih nadingin ah, tupek tawi-in, tu le heite tawi-in ah hong vakna, nungak tangval hong suahna, zi nei thei pasal nei thei dingah hong suahkhiatna na innsung panin ah, na nu na pate in ah nitak simin ah hong khuahekin, nitak simin ah hong khuadak a, tapa taimangpa ciah ding a na ngak gige pa mah bangin ah, na nu na pate, i nu i pate in tate hong ngak hi. Nang le nang in ah na pumpi na ciah theih kei zongin, tuni-in na nu na pate in ah nangma hopih ding hong ngak hi. Ka tanu bang a ci ta diam, ka tapa bang a suak diam, bang a sem diam, bang a bawl diam ci-in ah, nang na omna munah khat veivei na phawk zawh loh hangin ah, i nu i pate in tate nang le kei hong phawkin, i omna, i tenna, i khankhiatna innsung panin ah a tawntungin ah hong ngak uh hi, ci-in ah kipulak nuam hi hang. Tapa taimangpa inn hong ciah hi. Inn hong ciah tak ciangin ah, a pa in na na galet gige ahih manin, gamlapi panin ah a tapa tawh kibang khat, puansia mahmah nemnem khat tawh silhin ah hong pai galmuh hi. A pa ahih manin gamlapi ahih hangin a tapa ahih lam thei hi. Tua ahih manin gamlapi pana hong pai a tapa a galmuh tak ciangin ah, a pa innsung panin ah a inn nusia-in hong taikhia, a tapa hong ciah, puansia mahmah silhin, kum tampi kha tampi kisil lo, namsia mahmah ding hi ta leh, i Lai Siangtho in ah a pa in dila ngawngkawi in ah nam hi ci mawk hi. Halleluiah. A pa in a inn a ciah kik, inn a zuan kik, a tapa ngawngkawi in ah nam hi. Halleluiah. Ute naute, bangzah in ah nin ta lehang, bangzah in kibang ta lehang, bangzah in kihuai ta leh, tuni-in ah i hih bangbang tawh siang ta kei lehang, bangbang puansil ta lecin, kum tampi kisil ngei lo khat na hi phial zongin, tuni-in ah hong ngawngkawi ding, hong nam dingin ah i nu i pa in hong ngak gige hi, ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Ute naute, tuni-in ah i kigen nop tua thu teng ahi hi. Tuni-in ah i gen nop a thulupi bang hiam cih leh, stay at home, inn ah om in cih thu ahi hi. Inn ah omna pen i cidam nading hi. A pualam gal le sa lauhuainate tawh i kipelh nading hi. A pualam nat le satnate tawh i kipelh nadingin ah inn ah om in ci-in ah hong kisawl ahih manin ah inn ah om pah ding hi hang, om siam ding hi hang. Tua ahih manin hih tawh kisai in ah inn nam thum gen hi hang. Sanginn nuamsa in, biakinn nuamsa in, na nu na pa inn nuamsa in. Tua bangin nuam na sak nak leh Pasian in thupha hong pia ding a, kialpi tung ta leh zong Pasian in nang hong vak nadingin thupha hong pia ding hi. Kialpi bangzah na sa ta leh zong nu le pa thu mang a, inn ah na om nak leh na pumpi nat le satnate in ah hong sukha hi bek lo in ah, kialpi hun sung nangawn ah gilvahna, kialpi hun sung nangawn ah na nek na dawn ding Pasian in hong pia ding ahi hi. Tua ahih manin tuni a genna khempeuh Pasian in ah i tan ciat dingin thupha hong pia hen la, a za ngai mite adingin ah thupha hong hisak ta hen. Tu-in ah la hoih mahmah khat, ka deih mahmah la khat i vekin ah ngaikhawm lai ding hi hang. I zakna kammal ahi zongin ah, i zak ding la tungtawnin ah Pasian in Zomi a enkha a ngaikha mi khempeuh adingin ah thupha hong hisak ta hen. Amen. Ok. Lungchung daw.